بسم الله الرحمن الرحيم. Делахь, тахана сих-сих дуьхьал кхета а доладелла и хӀуманаш. Тахана ша цхьа пайда бан гӀерташ ву бохуш, шен доьзалха а ваьлла, шен махкаха а ваьлла, ша бакъдерг дӀаолуш ву бохуш, болх беш а волуш, саг, масалан, ша беш болу пайда боха а ца беш, ша беш болу пайда бича, иза цунна тӀаьхьа дерг дара иза. Тахана вай мостагӀчунна там бан йиш йолуш дац вай. Тахана иштта хьолехь дац вай мостагӀчунна там баллал. Тахана хьай, масалан, ала дезаш, дан дезаш, дийца дезаш хӀума доцуш а дац вай тахана. И дийца нах боцуш а дац вай тахана. Тахана вай тахана дийцинарг дуй, и вай барт ца хилар, тӀаккха и барт бацахь а, и барт бацахь а, цхьана хӀуманна тӀехьа, цхьана хӀуманна тӀе а дехкина, вовшаха оьхьаз ца буьйлуш, вовшах ле ца луьйш, къоманна юкъахь питанаш ца деш. Тахана вай ма хуьллу, хӀинца, масалан, делахь тахана со цхьа хӀуманна араваьлла хилча, тахана бакъвала зе хилла суна, я цхьана хӀуманах вала а ваьлла со, Делан дуьхьа. Делан дуьхьа аьлла лелаш ма вуй мел верг а. ТӀаккха тахана хӀинца ас сайн болуш болу, сайн кийрахь долуш долу ийман, сайн болуш болу ницкъ, ас тахана ваха а вахана, кхечу сагана, со санна волуш волу, махках а ваьккхина, воха а воьхна, цхьа а бакъо йоцуш, я цхьа а ваха вала меттиг боцуш волу сагана со дӀа тӀевирзича, тахана хьох мостагӀа велар ма ву тахана, иза кхета веза аьлла хета суна муьлхха а ша бусулба ву бохуш волу саг. Ша пайда бан гӀерташ ву бохуш волу саг, муьлхха саг иза валахь а кхета веза аьлла хета суна. Ткъа тахана хьуна хьал гуш ду-кх хьуна. Тахана хьал ирча ду, тӀаккха тахана бусулба нах вовшах луьйш, вовшах тӀе а бирзина, вовшан юкъахь питанаш деш, вовшах сийш дууш, вовшах цӀий дууш, тахана вовшах къонахалла гойта гӀерташ, тахана муьлххачу комментарий чу ваьлча, мичча метте ваьлча, гуш ду-кх, мел верг лоьмаш ду-кх цу чохь дуй. Лоьмаш ду-кх. Тахана Делан мостагӀчун дуьхьал элп аьлла дош ала а ца ваьхьаш, я, масалан, пӀелг тӀе пӀелг тоьхна Делан некъа тӀехь пайда бан а ца ваьхьаш волу саг оцу чохь лом хуьлу, масалан. Цундела иза боккха эшам бу иза. Боккха эшам бу иза, бусулбачу нахана эшам бу иза, уггар хьалха цунна шена а бу иза эшам. Тахана цу дуьхьа арабаьккхина цо шен некъ, масалан. Цу дуьхьа ваьлла иза махках, цу дуьхьа ваьлла иза доьзалх. Тахана хӀора а шен сийна тӀе гӀоттуьйтуш йолуш ву иза, масалан, но шен сий тӀе гӀуттучу хенахь ма де иза, 100 000 сагана хьалха ма гӀоттахьа хьайн сий тӀе, масалан. ТӀаккха тахана ара ца даккха йиш йолуш долу гӀуллакх ара ца доккхуш хьажа, масалан, йистехкалой. ТӀаккха и илла-билла а цхьа шина сагана юкъе доьжна цхьа личный хӀума хилча иза, масалан, я цхьа ца хьахдича йиш йолуш долу хӀума хилча, хьах ца деш чекхвала хьаьжча гӀоле дара муьлхха а. Цундела вай беш болу кхайкхам цаьрга шайна а, шайн динанна а пайдехь дерг леладар. Шайна а, шайн Далла юкъахь долуш долу хӀума нисдар, чӀагӀдар, дин Ӏамадар, дине берзар, тӀаккха динехь долуш долу хӀуманна тӀехь совцар, тахана, масалан, хьан Делан дин, ахь Делан динехь долуш долу доза ахь ларвеш хилча, мел чӀогӀа хӀуъа вайна юкъахь доьжча а, Дала Къуръан чохь хӀун аьлла? «فردوه إلى الله والرسول», ма аьллий вайга Дала. Дерзадейша иза Деле а, Делан элчане а. ХӀун боху ду иза? Делан дине дерза деза. ХӀуъа вайна юкъе даьллехь, ахча даьллехь, хӀуъа яьллехь, башхалла яц иза. Сий тӀе кхевдинехь, бухтан динехь, гӀийбат динехь а, хуьлуш ду иза адаман юкъахь, хуьлуш ду. Амма ма де иза керстан хазахетачу агӀор. Ма де иза керстан самукъа долчу агӀор. Ма де иза церан бӀаьрг бузучу агӀор. Иза тахана боккха эшам бу иза. Массо бусулбачу нахана эшам бу иза. Цундела и хӀума чӀогӀа ирча, лазаме хӀума ду иза. ТӀаккха цундела вай доьху, цаьрга а доьху, и санна болчаьрга а доьху, тахана хьо цхьа пайда бан гӀерташ велахь, пайда бан хьажар дуй, зе ца деш, пайда бан хьажар массо бусулбачу сагана тӀехь ду-кх. والله أعلم.